Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Аьдем юрегинде арыслан ятагы бар» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Ануарбек Култаевтинъ бир-эки ятлавларын. «Туьн ортасы». Туьн ортасы, баьри таьтли уйклаган, калемимди мен ат кагыт алып язгаман. Коьз юмсам да, уйкы эре кашады, бармакларым оларга деп шабады. Тыныш йойып кешелерде уйкламай, ятлав язып озгараман заманым. Кыйналганым бир затка саналмай, халк яратып окысалар язганым. Коьрсем алып танъ атканын, сен туьсесинъ эсиме. Я де болса сен танъма, я де болса сен танъма. Коьрсем айдынъ калыкканын, коьринесинъ коьзиме. Я де болса сен айма, я де болса сен айма. Келсе язлык шоьлликке, сен келгендей коьремен. Я де сен танъ язлыкпа, я де сен танъ язлыкпа. Куьн тувса, сен коьзиме карагандай сеземен. Я де сен куьн ярыкпа, я де сен куьн ярыкпа. Туьссенъ де сен эсиме, коьринсенъ де коьзиме, суьйинемен сонда мен, суьйинемен сонда мен. Эске туьссе суьйинген, коьзге коьринсе бийиткен, суьйинишпе я де сен, суьйинишпе я де сен. Ой келсе де басыма, сен боласынъ ойымда. Ким сен, аьруьв, билмеймен, ким сен, аьруьв, билмеймен. Ким болсанъ да, йойылма яшавымнынъ йолыннан. Сени мен бек суьемен, сени мен бек суьемен. Ким болсанъ да, йойылма яшавымнынъ йолыннан. Сени мен бек суьемен, сени мен бек суьемен. «Сенинъ куьлкинъ». Кыс куьнинде мен орамда юремен, кыс завыклары бавларында юванып, сени дайым куьлеп мага коьремен, эм эртеден танысаман, кардашым. Сен куьлгенде яз келгендей болады, йылгаларда сув коьбейип, анъ шыгып, дуныяма ясыл оьмир толады, саьбийлердей юрегим де куванып. Сен куьлгенде сувык мага йылыдай, авырувым оьз шаркыма таяды. Сенинъ куьлкинъ яз шешекей бавындай, буьгуьн энди мен излеймен, кайдады. Россия журналистлер союзынынъ агзасы, Карашай-Шеркеш Республикасынынъ сыйлы окытувшысы Насыпхан Даулова белгили язувшымыз Магомет Керимовтынъ, яткан ери юмсактан болсын, мерекесине рас барып, «Савлай дуныяга тынышлык» деген макаласында булай язады, Керимовтынъ соьзлерин келтире келип: «Халкым болса, мен де барман, эм халкым ман аьдеммен. Халкым болмай ялгыз калсам, айташынъыз, мен киммен?» Карашай-Шеркеш Республикасынынъ халк язувшысы Магомет Яхьяевич Керимовты таныганлар, яратувшылыгын билгенлер, кардаш кавымы, калем бойынша йолдаслары тувганлы 90 йыллык мерекесин белгиледилер. Магомет Керимов тек бизим юртымызда тувыл, онынъ тысында да атын айттырган язувшы. Онынъ язганлары 1948 йылдан алып баспадан шыгып басланганлар. 60-тан артык йылдынъ ишинде Магомет Керимов ногай адабиатын туьрли жанрлы асарлар ман байыткан. 1956 йылда язувшы «Таза суьюв тарув ярар», «Сыйдынъ аьлеги», «Кыйшык йол» деген пьесалар ман Уллы аталык кавгадан сонъгы йылларда ногай драматургиясынынъ негизин салган. Магомет Керимов 19 китаптынъ, бес поэзиялык йыйынтыктынъ, 120 пьесадынъ эм интермедиялардынъ, 100-ге ювык йырлардынъ авторы. Магомет Керимов СССР-динъ Язувшылар эм Россия Федерациясынынъ Журналистлер союзынынъ агзасы, Карашай-Шеркеш Республиканынъ халк язувшысы. 2003 йылда ога Черкес каласынынъ оьрметли аьдеми деген ат берилген. Магомет Керимов биринши ятлавларын, хабарларын «Ленин йолы» газетасынынъ бетлеринде 1948 йылда шыгарып баслаган. Болаяк язувшыдынъ яшавы Уллы аталык кавгасынынъ йыллары ман рас келгенлер. Тувган элимиздинъ мынълаган балаларындай болып, онынъ да бала шагы орта йолда калган. Эр кисилер кавгага кетип, кыркулыклары кыскаяклылардынъ, картлардынъ эм балалардынъ мойынларына артылганлар. Язувшы канлы кавга йылларын эсине алып, «Туьседи меним эсиме» деген ятлавында булай айтады: «Кайтип мойса басына каптырылып мингенин, полигонтиклер, нартуьклер арымай салып юргеним. Ийним арыса басыма салып байлап отынды, кайта эдим авылга, тап оздырып ясадым». Магомет Керимов сол йылларда колхозда Орак темир йол станциясында ислеген. Невинномысск темир йол станциясында стрелочниктинъ куллыгын юргисткен. Ол 1954 йылдан 1959 йылга дейим Эркин-Юрт авылында клубтынъ заведующийи, 1960-66 йылларда Ставрополь крайынынъ Кочубей райисполкомында инспектор, сонъ маданият боьлигининъ басшысы болып куллык эткен. Коьп йыллардынъ узагында ол Ставрополь крайынынъ эм Карашай-Шеркеш ерининъ туьрли газеталары ман тар байланыс туткан. 1962 йылда Дондагы Ростовтынъ маданиятынынъ ярыкландырувшы училищесин, 68 йылда Москвадынъ маданият институтын окып кутылган. Язувшыдынъ анасы Аьнипеш окымыслы болмаган, ама ногай халкынынъ авызлама яратувшылыгын аьруьв билген эм билгенлерин Магометке уьйреткен. «Суье эди йыр йырласам абайым, оны суьйип тынълай эдим сукланып, эндигиси мен де йырлар йырлайым, баьриси мен суьйинемен, кувнайман», — дейди автор коьп йыллардан сонъ анасына уьйкен разылыгын билдирип. Магомет Керимовтынъ коьп шыгармалары ярасыклы тувган элимизге, халкка, тынышлыкка, кайсымызга энъ баалы аьдемге, анага, яс явкага, куллыкка, тувган-оьскен якларга, табиатка багысланганлар. Ол «Язлык тынысы», «Меним наьсибим», «Меним юлдызым» эм тагы да баска ятлавлар, коьплеген хабарлар эм пьесалар йыйынтыкларынынъ, «Данъыл йоллары» повестининъ авторы. Магомет Керимовтынъ язганлары аркалы ногай адабиатына келген Салиматтынъ «Салам, Салимат», Кевсар ман Каншоьктинъ «Атлы кыз», Аматтынъ, Мансурдынъ эм Керимовтынъ «Данъыл йоллары», Бавбек пен партизан, Конъыравлы Кырымханнынъ «Атой», Есемесовтынъ, Анатолий Кисляковтынъ, Терентий Жаркодынъ, Рахмет Делябиевтинъ, Дженеткан Керейтовадынъ, Асияттынъ эм баскалардынъ «Тавда согыслар» ярык келбетлери бизге айлак ювык эм баа. Шайырдынъ «Тувган элим», «Элим — дуныя ярыгы», «Бир-бирине аьдемлер», «Кеште уьйге кайтканда» деген ятлавлары, «Авылым эм авылдасларым» деген балладасы, «Яйнап яткан якларым» деген поэмасы тувган-оьскен эркин юртына, бала шагындагы йолдасларына, авылдасларына, ярасыклы Кавказ табиатына, онынъ байлыкларына багысланган. Ногай халкынынъ яшавы, оьмири, ярасыклы табиатты шайырдынъ ятлавларында энъ коьрикли бояклар ман суьвретлегенлер. Магомед Керимовтынъ ятлавлары анага, кыскаяклыларга багысланганлар. Ана — ол баьриси де уьшин де айлак суьйикли эм бай аьдем. «Анасы бардынъ юреги буьтин, акламага керек анадынъ суьтин», — дейди автор. Бу темады ол «Анам», «Анадынъ тилеги», «Анадынъ аманаты» деген эм оьзге ятлавларында. «Фельдшер кыз», «Данъклы ат», «Кызлармыз» деген ятлавларын кыскаяклыларга, олардынъ йигит ислерине багысланганлар. Магомед Яхьяевичтинъ яратувшылыгында тоьр орынды куллык темасы тутады. Ол баьленше ятлавларында эм баска шыгармаларында аьдем куллык пан ярасык, куьшли, данъклы экенин коьрсетеди. Элининъ шет-кыйырсыз данъылларында онынъ халкы берекет болдырув мырат пан тынышлык аьлде базласып куллык этеди, элининъ яхшылыгы уьшин шалысады. «Магомед бавырдасымыз», «Деп суьемен мен сени», «Аз калады етпеге», «Юрегимнинъ басында», «Беремен сени биревге», «Меним юлдызым» деген ятлавларында эм «Ярасыгы яшавдынъ» деген поэмасында суьюв темасын коьрсетеди. Ама ол бу темады ясартар уьшин шайналган эм даьмсиз соьзлерди кайтара алмайды. Ол сол сезимнинъ куьши бир де коьрсетилмеген якларын тавып, керекли соьзлер мен, куьшли оьнершилик амаллар ман янъыша суьвретлейди. Сенсиз суьюв даьми болмас яшавдынъ, сенсиз суьюв азык болмас ашавдынъ, сенсиз суьюв ярык дуныя каранъа, сенсиз суьюв сап-сав юрек ярала. Язувшы оьзининъ яратувшылыгында 1941-, 45-нши йыллардагы Уллы Аталык кавгасын, халкларга онынъ аькелген баьле-казасын коьрсетеди. Бу темага язылган шыгармаларында халктынъ авыр яшавы, баскыншылыклар ман аявсыз куьрескен ашык суьвретлейди. «Кайдасынъ сен, атам?», «Яра», «Яв ман коьзбе-коьз», «Яваплы тапшырув», «Тавда согыслар», «Ногайымнынъ баьтир кызы» деген шыгармалары кавга темасына багысланып язылганлар. «Сав дуныяга тынышлык» деген ятлавында ол булай язады: «Сав дуныяга тынышлык керек тувыл, кавга эш бир инсанга, бизге керек тек татымлык эм кардашлык». Шайырдынъ коьп ятлавлары йырлары айланганлар. Онынъ «Дуныя аьруьв болсын», «Коьк коьгершин», «Кырылув», «Карачаево-Черкесия», «Ана», «Суьюв акында», «Меним юлдызым», «Кайдасынъ сен, атам?» эм баска ятлавларына анъды Карашай-Шеркеш Республикадынъ маданиятынынъ сыйлы куллыкшылары, композиторлар Маджит Нагайлиев язган. Шайырдынъ ятлавларына оьз анъларын шыгарып, Дагестан Республикасынынъ халк артисткасы Асият Кумратова, эркин юрттан Магомед эм Рима Утемисовлар, Асият Тулькуева эм Майя Кумратова йырлайдылар. Кавгадан сонъгы йылларында ногай драматургиясы Керимовтынъ аты ман байланыслы болды. Ярым оьмирдинъ узагында язувшыдынъ пьесалары, интермедиялары эм драмалары Карашай-Шеркеш Республикасынынъ ногай авылларынынъ, Ставрополь крайынынъ Нефтекум районынынъ, Дагестаннынъ Астрахань областининъ маданият уьйлерининъ сахналарында коьрсетилгенлер эм соьле де коьрсетиледилер. Магомед Керимовтынъ биринши ятлавлар йыйынтыгы «Язлык тынысы» деп аталып, 1966-ншы йылда шыккан. Оннан сонъ туьрли йылларда онынъ бу китаплары дуныя коьргенлер: «Салам, Салимат», ол 67-нши йылда, хабарлар эм пьесалар йыйынтыгы, «Атлы кыз», «Меним наьсибим», «Данъыл йоллары», «Эртенъги салкым», «Данъыл йырлары», «Авылдасларым», «Айланып йоллар», орыс тилинде «Сквозь бури» эм сондай баскалар. Магомед Керимов оьзининъ язувшылык аьрекети мен ногай адабиатынынъ оьсуьвине коьп санлы лирикалы ятлавлар ман, поэмалар ман, драма ман, проза шыгармалары ман ийги косым эткен. Онынъ язганларынынъ коьбиси школа программаларына эм учебниклерге киргизилгенлер. Язувшы, шаир эм драматург Магомед Керимовтынъ яратувшылык аьрекетине йогары белгиди язувшылар эм аьлимлер Фазиль Абдулжалилов, Карасов, Осман Хубиев, Куруптурсын Оразбаев, Суюн Капаев, Баубек Карасов, Солтанбек эм Солтахан Аджиковлар, Софья Джанибекова эм Лейла Бекизова бергенлер, деп язады Насыпхан Даулова, Россиядынъ журналистлер союзынынъ агзасы, Карашай-Шеркеш Республикасынынъ сыйлы окытувшысы «Савлай дуныяга тынышлык» деген макаласында. Карап калдым аьр дайым йолга, насипсиз энгенмен дуныяга. От болып янып, сув болып кайнап, кайгы туьсти меним басыма. От болып янып, сув болып кайнап, кайгы туьсти меним басыма. Суьемен деп сен бек суьйдирдинъ, коьп йыллар сен мени сендирдинъ. Буьгуьнги куьнде баскага карап, янган отка мени куьйдирдинъ. Буьгуьнги куьнде баскага карап, янган отка мени Айлежип, таьтли соьйлеп мага, юрегинъди берип баскага, берген соьзинъди неге тез муттынъ? Ах, сен эттинъ оьзинъ быяла. Берген соьзинъди неге тез муттынъ? Ах, сен эттинъ оьзинъ быяла. Ах, сен эттинъ оьзинъ быяла. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.